애너밸리는 미국의 시인이자 소설가, 평론가인 에드가 알렌 포의 시로서 어린 시절에 사랑하던 소녀가 죽고 난 뒤 오랜 세월이 지나도록 소녀의 무덤가를 떠나지 못하는 한 남자의 애절한 사랑 이야기입니다. Annabelle. It was many and many a year ago, in a kingdom by the sea, that a maiden there lived whom you may know by the name of Annabelle. And this maiden she lived with no other thought than to love and be loved by me. I was a child and she was a child in this kingdom by the sea, but we loved with a love which was more than love, I and my Annabelle, with a love that the winged seraphs of heaven coveted her and me. And this was the reason that, long ago, in this kingdom by the sea, a wind blew out of a cloud, chilling my beautiful Annabelle, so that her high-born kinsman came and bore her away from me to shut her up in a sepulchre. In this kingdom by the sea, the angels, not half so happy in heaven, went envying her and me. Yes, that was the reason, as all men know, in this kingdom by the sea, that the wind came out of the cloud by night, chilling and killing my Annabelle. But our love, it was stronger by far than the love of those who were older than we, of many far wiser than we, and neither the angels in heaven above, nor the demons down under the sea, can ever dissever my soul from the soul of the beautiful Annabelle. For the moon never beams without bringing me dreams of the beautiful Annabelle, and the stars never rise but I feel the bright eyes of the beautiful Annabelle. And so, all the night tide, I lie down by the side of my darling, my life and my bride, in her sepulchre there by the sea, in her tomb by the sounding sea. 애너밸리, 에드가 알렌 포. 아주 오랜 옛날 바닷가 어느 왕국에 당신이 아실지도 모를 한 소녀 애너밸리가 살고 있었습니다. 나를 사랑하고 내 사랑을 받는 일밖엔 소녀는 아무 다른 생각이 없었습니다. 바닷가 이 왕국에선 그녀도 나도 어린 아이였지만 나와 나의 애너밸리는 사랑 이상의 사랑을 하였습니다. 천상의 날개 달린 천사도 그녀와 나를 부러워할 그런 사랑을. 그것으로 인해 오랜 옛날 바닷가 이 왕국엔 구름으로부터 바람이 불어왔고 나의 애너밸리를 싸늘히 얼게 하였습니다. 그러자 그녀의 고귀한 친척들이 몰려와 그녀를 내게서 빼앗아가 바닷가 왕국에 자리한 무덤 속에 가두어 버렸습니다. 우리의 절반도 행복하지 못했던 천사들의 시샘, 바로 그것이 이유였습니다. 바닷가 왕국 사람들은 모두가 알고 있지요. 한밤중 구름으로부터 바람이 불어와 나의 애너밸리를 싸늘히 숨지게 한 것입니다. 하지만 우리들의 사랑은 우리보다 나이 든 사람들의 사랑보다도, 우리보다 현명한 사람들의 사랑보다도 훨씬 더 강하여 천상의 천사들도
바다 밑 악마들도 내 영혼을 아름다운 애너밸리의 영혼으로부터 떼어내지는 못했습니다. 달이 비치면 나는 아름다운 애너밸리의 꿈을 꾸고, 별이 떠오르면 나는 아름다운 애너밸리의 빛나는 눈을 느낍니다. 하여 나는 밤새도록 내 사랑, 내 생명, 나의 신부 곁에 누워있나니, 거기 바닷가 무덤 안에서 물결치는 바다가 그녀의 무덤 곁에서